Hello dear jerpiatum pinibangatum Bhutan nami bu ama chini pin namuni tumong si thaban lo ha bus stand long an ge non bang ka bus che thaban lo Tamulpur andam po North Guwahati sido pia hai Tamulpur pe number ke dampo adak bana car pen lo non bang ka sok a jo nijir po de hem ke dam ma towar lo adak pen garing thum po an ke dam po Bhutan non manga jerpiatum jerpo hem nang lo boro amuni hem di hala ga gari lo lapan si Bhutan andam po Bhutan mang te bokhet pialo amala si te bokhet ma jang thu dorta jum pik ama jang thu thai dam po biat chot non mang ke ok an chu po ampar bang ke Bhutan ke dam po hadak jang thu thai dam po asap so jui po ampar chebang thu po nijir po bang hem konglong vek theko ilang he la sini si vek po nang kok lo jerpiatum lapu RVR eta sok kemen alon do ojo jerpiatum non cheklo John baklo te rot melo ampar ke jo lang me san non da bom le de ho non mang ke Bhutan nang lo jerpiatum par ke gari jam hoi piat he la si Bhutan nang lo mat gari jam hoi age de hu pan si dolai non dam bom lo dan non lo la hin lo jo jerpiatum Bhutan a get lo jo la hin lo non Bhutan a get ampak lang po de non mang Bhutan na rupta nang paklang po de jerpiatum Bhutan na thubang ke rupta ka prek lo Bhutan na rupta lo yela jerpiatum itu kiman hoga itu 500 toga hari itu 1000 wow nice hello dear jerpiatum non mang hadi ne Bhutan se doliyo la Bhutan na get lo ampar bang Bhutan police tamaha lahai ga yaho ang ton dolap lo dak non gari bang hong sudalang hai mane entry bomb lo ampar ke get pass lo te arlo dam po lo amat ko an ma lamar jam bang hadi nang paklang kon po he un e ane chine dan lo la bang lo jerpi ato Bhutan nang kilu chengia get lo pote la heno yo ampar ke arlo ke la pulu yo konana ne non dam ni asi dam pe nampak lang kon po de hot jerpi to nyetum dak kilut nang ke hadi entry hot bang ke la pulo jerpiatum ne voter ID paklang nang lo la pen driving license la hai paklang lo par ke la support nang si nang lo don lo jo kilut a get lo casual visitor card pula support nang lo don lo par ka arlo lo dong lo non bang ke laga Bhutan appear thelo yo jerpiatum theng prang lang me o la pen la hem hay hui di harlong along kim lang me sen appear thelang me sen la pin lo jerpiatum la bang ke thimpu po appear thelo jerpiatum Bhutan along ke pitel lo top city lo dak han lo la silo jerpiatum nangli tum da juem tha lang me sen Bhutan appear the ta di dak North Guwahati pen ke chelo elo bite pen adam sa ghonta hini bak nai lan chol he pare jal pen adam sa lo te bokhet lo pare voter ID nang hang po lai cholo documents ke kapre ke do nang ne lo di jerpiatum Bhutan ke bang la puin lo jang thua dor jum pik alam mang ke amala si jang thuna thai phan cho si bang le yo बंद करो हाथ जोड़ के मैं da bang ke litar siban si di 59 rupees be ana ke me ta hai di choman lo dak plopi India pen lo he adak karbing long menon na hok menon isivel lo Guwahati no ke me ke ladak si me thulang sap so ndame ador bang jum pik ladak 59 rupees be no na paklang po de yo laga ador lo 59 rupees point 11 paise pan hai ma non bang lining koi bak thapon po lo ni to ha abang yo jir polo futup chiko bang lo 20 liter ko ke non bang ka jolo jo jerpiatum amat hem ka che dam thilo ne tum ta lamar jan kala anse pajud ikok lo dobe thamai kar amar badol bajai hai re hai o dhoni go toke bomorom lagi jai